twarabonye neza ko mu kugerageza gutora amanota abereye akazi n'agaciro kayo tumaze gufata bwa burusho bwose buri mu mirimo ya leta ku mishahara tukabugabura n'amanota yose twahaye ubuzi twahavuye dutora igiharuro 28. Ico giharuro 28 nico twavuye dukoresha kugira kize gukosora bwa busumbasumbane bw'imishahara, ariko tumaze kugikorerako twaciye dusanga ahubwo aho gukosora bwa busumbasumbane bw'imishahara ico giharuro kiza gutuma imishahara abakozi bari bageze ko ica yururuka igasubira hasi. Akarorero twotanga dufashe mu buzi twatoye tumaze kubushira mu migwi twatoye ubuzi 172. Ubuzi 172 dufate akarorero kamwe k'akazi kitwa umwigisha wo mu mashure yisumbuye. Uwo mwigisha wo mu mashure yisumbuye amanota akazi kiwe kahawe angana n'ibihumbi 6,975. Duciye dufata rero tugateranya bimwe bizoba bigize umushahara tuza guca dusanga tuza gufata amanota 158 n'igice kimwe asanzwe afatirwa ku uyu munsi mu bushikiranganje bw'abakozi mu guhemba abakozi, tukayagwiza n'ibitigiri 155 ariyo indice uwo mukozi asanzwe afise, twongera tugateranya ya manota 6,975 tukagwiza na ya valere 28, tuza guca dusanga uwo mwigisha wo mu mashure yisumbuye umushahara wiwe yoca ronka utarenza 250 n'amafaranga 5 ku kwezi. Mu gihe dusanzwe tuzi neza yuko uyu munsi uwo mwigisha nyene asanzwe ageze ku mushahara ungana n'349 n'amafaranga 210. Byumvikane neza yuko uwo mwigisha azoca homba amafaranga angana n'99 n'amajana 205. Tubiravye rero iyo ngingo nkuko inama shikiranganje yabisavye ko ukurikizwa amanota 28 akaba ariyo twisunga, hamwe twokwisunga amanota 28 murumva yuko byohavura bituma abakozi bagaragaza umubabaro bafise baciye mu nzira barekuriwe n'amategeko. Kugira ngo rero ntidukorore imishahara y'abakozi, umugwi w'abahinga gizwe na leta n'amasendika twarakoranye turavyiga cadusanga twohuriza ku giharuro 45. Twasanze amanota 45. Uko amanota 45 aza gutuma wa mwigisha yeretswe abako akarorero umushahara wiwe uzocungana ari mu 368 n'amajana 580. Ari naco gituma rero twifuje ko intambwe twamaze gutera kujanye n'ibiganiro itohagarara, ahubwo nyabuna nk'amasendika twovuga ko yatanguje ku mugambi yanasinye amasezerano na leta yerekana ingene bizohoza bigakosorwa, nk'amasendika afise umuco ukwiye ku makenga yose no ku bibazo byose inama shikiranganje yibajije bikanatuma isubiza inyuma iyo nteguro y'itegeko. Tugomba gusaba leta ibikurikira. Bwa mbere turifuza yuko mu minsi ya vuba leta yotunganya ibiganiro n'amasendika kugira duhanahane umuco, dusiguriranire, twumvishanye ibijanye n'ibiri muri iyi nteguro na cyane cyane biri mu vyigwa vyakozwe kugira tubitahure kumwe. Tumaze kubitahura ko dushobore gufata ingingo ziza gufasha impande zose. Ivyo rero tukifuza ko leta yoheza ikaturungikira abantu by'ukuri bashobora gufata ingingo mu kibanza cayo. Ikindi kintu twosaba kandi nuko leta twoyimenyesha ko tufatiye kubyo twari twarasezeranye abakozi dufata ko iyi nteguro y'itegeko ikosora ubusumbasumbane bw'imishahara mu kingo cyayo kigira kabiri dufata kwiri mu ngiro guhera itariki 1 y'ukwezi kw'indwi. Byumvikane neza yuko rero habwirizwa ko gucokorwa mu maguru masha kugira leta ntibandanye ikwega ibirarirane bizoshobora kuyigora kuriha ko gushikwa abakozi dufata ko twamaze kwinjira muri ico kiringo guhera muri uku kwezi kw'indwi turimo.